Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 10, a neu 25 pan 37 ciang. Tua ciangin thukham hilhsia khat Jesu ze-et dingin hong ding a, "Sia aw, tawntung nuntakna ka luah nadingin bang ka hih ding hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Thukham ah bang kigelh ahi hiam? Nang bangci-in na ngaihsun hiam?" ci-in a dong hi. Amah in, "Na Topa Pasian, na lungsim khempeuh, na kha khempeuh, na thahatna khempeuh, na pilna khempeuh tawh na it in. Nang le nang na ki-it bangin na vengte it in, ci-in kigelh hi," ci-in a dawng hi. Jesu in, "Na dawnna thu ahi takpi hi. Tua bangin zui lecin na nungta ding hi," a ci hi. Ahi hangin tuapa amah le amah a dik kitangsak nuam ahih manin Jesu kiangah, "Tua ahih leh ka vengte kua ahi hiam?" ci-in a dong hi. Jesu in, "Mi khat in Jerusalem khua panin Jericho khua ah a paisuk laitakin misuamte tawh a kituak hi. Misuamte in tuapa puan hawkkhia a, nakpi-in a sat khit uh ciangin si dektakin a nusia uh hi. Tua lampi mah tawnin siampi khat paisuk a, tuapa a muh ciangin selin a nusia hi. Tua mah bangin Levi mi khat hong pai a, tuapa a muh ciangin a langkhatah pelin a paisan hi. Ahi hangin Samaria mi khat khualzinin a pai laitakin tuapa gei-ah hong tung a, a muh ciangin hehpihhuai a sa hi. Amah va nai a, ama liammate sathau le lenggahzu nuhin puan tawh a tuamsak hi. Tua khit ciangin ama la tungah tuangsakin zintunna innah paipih a, tua lai-ah a khoi hi. A zing ciangin amah in denari tang 2 lakhia a, zin inn ngakpa kiangah, 'Amah na khoi in, a bei khempeuh kong paikik ciangin kong lo ding hi,' a ci hi. Hih mi thumte lakah misuamte khutlum a thuakpa adingin kua pen a vengte hi ci-in na ngaihsun hiam?" a ci hi. Thukham hilhsiapa in, "Amah hehpihna a lakpa in a vengpa ahi hi," ci-in a dawng hi. Jesu in ama kiangah, "Nang zong pai inla, tua mah bangin na hih in," a ci hi. Hih in Topa lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.